Itu ado labiah sayang, umpamo, eh. Kah kecil tu. Nah. Dari pandan dia, ya? Iya. Nah. Nah. Ketek-ketek seluruhnyo bagarik, turuik se garik urang. Cek kamari, semuanya bawah. Nah. Nah. Buka dulu lah. Eh, dah ikut lah. Siko ya. Jadi. Ha. Ha. Itu kalau itu, kalau nyugah ya. Diam bawah ya. Ha. Tengok cek kau kemari. Ha. Duit kemari. Nah, duit nah. Nah. Nah, kita kos tek. Turutin ya. Ha. Nah, cek kecil ya. Ha. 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 Malah ya, lah tak kunci lah, kira-kira nak kunci kau lah. Kau kunci ya, mana? Tekan kau ni, ah. Apa ya? Ya, ah, tu ah. Ya, kunci, nah. Nah. Nah, sel stek. Nah, yang pada awak terkunci habis ni. Nah. Ah, iya. Nah. Nah, tu tarik je lah, kemana kau tekan, kau ambek dengan dia tu kau tekan. Nah. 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 Kita tak boleh kan, itu buat jadi ya. Ha. Ha, lai. Ih. Nang kakan, eh. Itu ada ya. Ah, jadi, kena itu. Ha. Ayo, ada takunci, Pak. Mana tak kamu takunci? Kalau ada kunci itu lain. Ai, kalau ditulis ingkin, ha. Sik, kalakin. Nah, ini mana kakanai nak, kok urang jauah je lah, kapalo jauah sini nah. Iya. Dia je bayar je kapalo kan sio-sio kan. Kita je yang terlengah dia bayar kapalo sampai tak pakai lah. Nah, itu se kuncinyo. Kalau bamain rapek tu turuikin nyo. Cuman dituruik dak, turuik-turuik tarik se lah. Ko, model duduak-duduak sakali ka tu kan. Nah. Jadi piwek tangah nak terang. Jadi setek. Nah. Perhatikan lah. Nah. Itu mengalai. Iko jadi ya. Nah. Nah, sik lah. Nah. Walai, aku ada. Alah. Nah, ya, ambil. Nah, kalau seandainya nak mau nak main elok, ah, gitu. Tapi kalau dak nak main elok, cek. Nah. Jangan dakek lah. Ah, iya, iya. Ikut tangan belakang, ya. Iya. Ya, tangan lah, lihat dah, lihat dah lagi. Dia tembak, Pak. Iya, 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 Pak. Nah. Nah, nah, ini kan kurang lebih, ya, mulai takabek, tasasak kaki. Iya. Kan bisa aja ngunci, Kin. Nah. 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 Terus tek lah ya, nak kunci lah, nah. Wah. Eh, sementara aja. Amo nah. Yo, saketek-saketek sajo. Jadi, kalau bamain rapek tu, saketek. Nah. Tu nak lo. Nak basobok, eh. Nah, turun lah. Garik pinggang sakali kamari. Jan jauah nah. Jadi, katiko nyo bawa urang, turun jo pinggang awak sakali saketek. Tong selesai mari. Ah, tu lah. Nah. Ya, kalau seandai dalam tampek sempit, dia tak bisa mendorong kami dah kan. Nah, bisa diam. Nah, yang tak menyebab ini, ya. Nah, ini jalan mana-mana tangan nak terasa. 100 lah. Baru connect ya? Ah, kurang lah. Kurang lah. Iyo, tang tu. Nah, jadi inyo ndak bacari-cari lah. Kok kini dapek kaki ni, eh? Nah. Tapi, kok kali-kali kadang-kadang kalau lawan dia, cari nak main pin, nah. Iyo. Kalau sepak, apo ya, sepak bola ya? Nanti kalau buang pin. Yang tikus saya ya. Iyo juo lah. Nak buang nanti dia. Itu guno nang pakai, pakai tanah tu, eh. Anu, kan tu, itu lah. Itu lo kau mambayar tanah. Jadi, macam tu lah, awak samo je mah, awak manemukan titik seimbang awak. Nah, posisi tu seimbang sajo. Kok antah sasak awak inyak jadi juo kan. Tu kok tarik kabur kamari pakai ke bawah. Kalau penuh lah banyak. Nah. Nah, ketek sebenarnya dia sebenarnya. Sini saya. Lama tu lah ni. Awak lah panek lah ni, sisik-sisik. Ah, awak mancari awak ndak mah habih lah. Jadi urang awak labih lah mau kan. Tapi kok bawa kawah, yang mah habih awaknya. Tu caliak lah posisi urang lah. Gampang kok tasobok, iyo lah harus tabawa ka bawah kan. Kok caliak lah posisi urang lah. Misalnyo tabaliak lah kini ndak. Guncang tu salah lah. Iyo. Jadi, kalau permainan-permainan rapek itu, pinggang tu harus agak lias, Tek. Nah, sudah. Buat. Yo ragu-ragu, yo, dak, kan dak ado aia tangan. Dak ado kan aia, yo, dak. Nah. Jan langsung lah, lai. Oh, iyo, iyo, iyo. Itu untuk mamatian langkah sih, yo. Yo, dak ado, yo, apo tu dak ado tahu dah, apo dak ado. Itu yo, alun bisa masuak nan ka tapek tu, yo, dak masuak dah. Itu nan ka dibaco dek awak. Ah, iyo, iyo. Iyolah, ha. Ha. Tengah, ha, set, set. Ha, masuakkan jelek. Ah, tu lah. Nah. Tu lah, tu lah. Jadi, kalau nan main rapek tu, manantinyo posisi lawan tu sangin padi lah nak masuak, eh. Iyo, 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 iyo. Nah. Itu gaya lah. Ndak ado. Jadi, sembarang lah, kok agak gaya lah. Lah, itu lah cubo. Nah, berapa orang? Dari belakang. Simpang, Bang. Hah? Apa kena cubo ni? Tolong susun. Jadi, kau. Alih surat ya. Apa ya? Kau. Kau tangan dah rapek dia, langkah set, set. Kan itu, Bang. Dia jauah lah bawah lah. Awak kan bawah dia. Ndak bawah lah. Bawah langkah tu kama ka di bawah lah. Langkah kita langkah berapa? Ha, nah. Nah. Nah, jo. Ini ndak harus selalu kena lah. Abih nak butak ke nyo pakai ya dah lah. Nah, nyo sasuduik ya, buliah nyo. 90 darajat, nyo dak buliah 180 lah. Lah, kan simek kaki. Lah, lah, simek kaki. Lah, tu kan nyo dak. Lalu dak, lalu taruih, lalu gantuang sinan. Oh, gantuang sinan. Kok digantuang sinan ni, patah tu tangan eh, kuah. Kok digantuang tu, eh. Oh, sambil manggelek, kenyak, kau di bawah tu kenyak lah. Nah. Jadi lamak tu, ya. Nah, kalau cak, nah, tengok dia. Ko dia mah agak nak dia malangkah panjang hari ya. Ya, jadi, ya, jadi. Mikir langkah ka mano lai ko. Kok kanyo buang awak urang kamari, awak dak pai lah, gitu kan, sangin. Kok sampai-sampai, semua buang ka sini. Iya. Nah. Iko. Mau makan ya? Dak lah, tantu lu, tantu kalau dak dipangan urang. Nah, di bawah ni. Ni dak buliah bagarik, acok sajo lah. Yang garik tu nan paralu-paralu bana tu, tapi sampai lah, sampai. Jadi, silek sampai-sampai tu, nyo kalau untuak dipatonton kan dak lamak lah. Iya. Ah, cuma kalau lah samo-samo ahli ya nanti, nyo lamak nanti, oh. Nyo dialiah-aliah kan, kah, dak paralu dialiah, dak dialiah lah. Nah, lah, kalau dari sinan se kaki urang, dak paralu dialiah. Kau galek se. Buek kong kong. Galek se. Dialiah. Nah, tu. Dah kaki. Tak pernah hati jadi saya tu. Pun dia adi. Ini tenang tu, lah, mah.